dawˇ ve htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, teˇ nyi a shaꞈ g'a te tuˬ teˇ nyi awˬ pon, biˇ lawꞈ jaˇ ve bon viˉ hk'oˆ bon shiˍ lawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ meh sha g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve, g'a ve cawˬ ve leh hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, daꞈ ve awˬ pon bon tiˉ yoˬ. Chiˇ mvuh tuˬ htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ meh. Maˇ biˇ sheˍ ve htawˇ, hk'a biˇ hk'a lawˬ, g'a ve a shaꞈ hu tuˬ pon, G'uiˬsha bon naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, teˇ nyi ponˬ k'ai tuˬ ve, teˇ nyi awˬ pon, biˇ lawꞈ jaˇ ve bon viˉ hk'oˆ bon shiˍ lawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ meh sha g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve, g'a ve cawˬ ve leh hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, daꞈ ve awˬ pon bon tiˉ yoˬ. Chiˇ mvuh tuˬ htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ meh. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ meh sha g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve, g'a ve cawˬ ve leh hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, daꞈ ve awˬ pon bon tiˉ yoˬ. Chiˇ mvuh tuˬ htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ meh. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, peꞈ ve lawˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve hehnˇ jaˇ leh, tawˇ daꞈ g'a tuˬ pon ngaˬ hui hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw teˇ caˇ hk'a loꞈ le. Dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, zuhꞈ maˇ maˇ ve hk'e yawˇ maˇ biˇ maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ hk'e teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ, nawˬ ve nyi ma taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ g'a yuˬ loˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi peuˬ k'o, peuˬ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo co caˇ g'uˇ suhˍ k'ai loˬ. Yaꞈ nyi nawˬ pon mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, Shaw hpawˇ k'o nawˬ g'a ha leh tuˬ yoˬ. Tuꞈ hk'a hpehꞈ bawˬ leh haꞈ g'awˇ ve htaꞈ nawˬ hk'a g'a htaˇ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ pon mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ htawˇ, shaw hpawˇ k'o nawˬ g'a ha leh tuˬ yoˬ. Tuꞈ hk'a hpehꞈ bawˬ leh haꞈ g'awˇ ve htaꞈ nawˬ hk'a g'a htaˇ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ, nawˬ ve nyi ma taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ g'a yuˬ loˬ. Tuꞈ hk'a ve awˬ nyi peuˬ k'o, peuˬ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo co caˇ g'uˇ suhˍ k'ai loˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ, nawˬ ve nyi ma taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ g'a yuˬ loˬ. Tuꞈ hk'a ve awˬ nyi peuˬ k'o, peuˬ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo co caˇ g'uˇ suhˍ k'ai loˬ. Yonˍ ve hk'aw lo co caˇ k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ le htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ taˍ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon cawˬ k'o yeˇ awˬ laˇ. Peˬ yeˇ tuˬ nawˬ maˇ te kaꞈ, haꞈ shaˉ ve tiˉ te k'o, G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha naꞈ la taˍ ve bon, nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve hk'a peu-eˬ, a shu paw nawˬ yeˇ tuˬ le. Hk'a kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ haꞈ shaˉ chehˇ, Hkriꞈ paw nawˬ ve a shaꞈ taˍ piˇ. Peuˬ pehˍ tuˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ, hk'a shehˍ teˇ yawˇ nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ chehˇ shehˍ hpaˇ. Hk'a kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ haꞈ shaˉ chehˇ, Daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ k'awꞈ yeˇ-oˬ laˇ. Pehˬ tuˬ nawˬ ma teˇ g'aˇ, haꞈ shaˉ ve teˇ teˇ k'o, G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha naꞈ la taˍ ve bon, nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve hk'a peu-eˬ, a shu pawˍ nawˬ yeˇ tuˬ le. Hk'a kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ haꞈ shaˉ chehˇ, Hkriꞈ pawˍ nawˬ ve a shaꞈ taˍ piˇ. Peuˬ pehˬ tuˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ, hk'a shuˍ teˇ yoˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ chehˇ shehˍ hpaˇ. Hk'a kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ haꞈ shaˉ chehˇ, Hkriꞈ pawˍ nawˬ ve a shaꞈ taˍ piˇ. Peuˬ pehˬ tuˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ, hk'a shuˍ teˇ yoˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ chehˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Lawˬ chehˇ ve ha, daꞈ te htaˇ daꞈ daꞈ ha, ha, daꞈ te htaˇ daꞈ daꞈ ha, ha, daꞈ te htaˇ daꞈ daꞈ ha. Oˬ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Daꞈ ve awˬ yanˇ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ cehˇ daꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpaˍ laˬ ve teˇ shawˉ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui uiˍ la heh la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ hk'aˬ hk'e te beˬ, hk'aˬ hk'e te lawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ yaꞈ tuˬ, dawˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon heˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui uiˍ la heh la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve a shaꞈ awˬ lawn htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka nehˉ 22 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ sheˉ lai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-o. Daꞈ kehˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve chaw hui geh teˇ geh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, yonˍ ve awˬ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ leh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai-o tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ, yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ htaˇ nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Martin Luther meh ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo ngaˆ maˇ g'a ponˬ k'ai tuˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˆ hpui maˇ g'a te tuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le haꞈ shaˉ leh te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Ponˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Paiˍ tuˬ laˇ? Maˇ heˆ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ laˇ? Chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai leh g'a kaˇ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi sheˍ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Tawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chi a, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ awˇ hk'aˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ ve beˬ ve lawˇ ve nawˬ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ haˉ hpfuhˆ baˬ taˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca k'awꞈ te k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpfuhˆ baˬ taˉ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, maˇ k'awꞈ caˉ leh te-o ve maˇ heˆ k'o, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, baˬ taˉ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui yaw chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve hk'e le, maˇ cawˇ law, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ-oˬ law, maˇ daꞈ law, venˇbaˆ hpehꞈ ve law, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve law tehꞈ nawˬ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ hpfuhˆ baˬ taˉ leh, awˬ nu ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ca k'awꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'a ca k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ chi hk'e hpfuhˆ k'awꞈ la ve maˇ te leh, venˇbaˆ hpehꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ leuˉ leh gu tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi law k'o, venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ maˇ la leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ, nawˬ laꞈ haˉ tiˉ hpfuhˆ baˬ taˉ leh, awˬ nu ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ca k'awꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ kanˉ maˇ cawˬ cawehˬ te leh hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui baˬ taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'awˆ te puiˉ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh nawˬ venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ hpfuhˆ baˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ awˬ kaˍ awˬ nu daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ g'a k'awꞈ caˉ leh g'a te chehˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te ve law k'o, ngaˬ hui awˬ meuꞈ jaˇ chehˇ ve teˇ yanˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, TV maˇ heˆ k'o hkawˇ kaˇ ha mawˬ htaꞈ hpaw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo shu awˬ chiˇ te ve mehˬ ngaw ngaw ve caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw leuˉ leh caˇ gaˇ ve meuꞈ ve shiˉ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hpfuhˆ baˬ taˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ca k'awꞈ nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e te hpfuhˆ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui meuꞈ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ laꞈ haˉ tiˉ hpfuhˆ pa leh awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a k'awꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ htawˇ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi sheˍ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 31 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yaˇ miˇ haˉ htaꞈ pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aw maˇ g'a k'awꞈ nyi tuˬ, ngaˬ ka tiꞈ te peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ yaˇ miˇ htaꞈ nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ leh, venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi chehˇ ve venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ haˉ tiˉ baˬ taˉ leh, ka tiꞈ te ve awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e Yawˇbaˆ yawˇ mehˆ shiˍ nyi leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hkawˉ hkanˇ Daˍviˆ htawˇ tawˇ yaw ve htaꞈ caˉ naꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ ve 119 ka nehˉ 37 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hkawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ yaw chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ leh, venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve va awˬ hk'aˇ suh yaw chehˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ haˉ tiˉ baˬ taˉ leh, awˬ bon cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yaw ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ gaˇ ve law k'o, Awˉ lawˉ teˇ hk'ehꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ haˉ tiˉ ngaˬ hui hpfuhˆ baˬ taˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ ve te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, venˇbaˆ beˬ ve va awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai leh maˇ g'a yaw tuˬ, maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ piˇ-oˆ, te-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ laˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, nawˬ g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hto maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ leh kanˉ te ve k'o, teˇ g'aˇ tiˉ te ve aꞈ kehˉ awˬ bon tawˆ la maˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ paiˍ ve k'o, awˬ nu ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve k'o, yawˇ paiˍ ve teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh uiˍ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ law. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˍ ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ teˇ geh miˬguiˬ hk'oˆ lo te hpanˍ leh chehˇ tcuh taˍ ve lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law leh teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ. Ca htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve chi a, chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh te ve kanˉ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ te ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ leh paiˍ ve k'o, awˬ nu teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ga daꞈ g'a tuˬ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a hpfuhˇ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ daꞈ leh ga daꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw leh nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve chaw hui geh k'ai leh, nawˬ g'a pfuhˇ g'a taˆ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ nawˬ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve chaw hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'e te leh nawˬ hui na-e la tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ daꞈ leh bon lawˬ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ ponˬ leh na-e la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpeuꞈ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, bon lawˬ daꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve haˍ kuiˬ awˬ lawn venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve nyi ma htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve nyi ma htaꞈ Liꞈ hpu Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw htaꞈ tawˍ taˍ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw hui htaꞈ awˬ bon piˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a hpeuꞈ maˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ dawˇ cheˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ. yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yonˍ leh hkanˍ yuˬ ve teˇ hkui, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ hpehꞈ la leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ nawˬ ve canˇ paˍ yoˬ tehꞈ nawˬ paoˉ piˇ hto piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maꞈ bawˆ hehnˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui lo yawˇ hpaw-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui neˇ haiˬ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, g'aˇ naˬ maˇ g'aˇ naˬ tehꞈ maˇ shiˍ shehˍ te leh bawˆ daꞈ ve maˇ heˆ awˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'awꞈ g'aˇ la tuˬ bawˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ chi awˬ, naˆ shiˍ htaꞈ kawˆ ve maꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ceˇ. Heuˆ la tuˬ ve naˆ shiˍ htaꞈ maˇ kawˆ ve maꞈ yaˇ htaˇ, daꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon kawˆ puiˉ ve maꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ kawˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Neˇ haiˬ htaꞈ nawˬ g'aˇ gaˇ ve law k'o, suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peuˬ te luˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ g'a haꞈ yuˬ leh, chi beuꞈ nawˬ g'a yonˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui tawˆ la leh ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ peuˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka nehˉ 17 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ hk'e hk'awˆ taˍ leh, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Aˉ htaw oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maꞈ bawˆ hehnˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, laꞈ caˉ maˇ pfuhˇ pfuhˇ te leh k'ai ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, Tawˇ maˇ hteꞈ kaꞈ neˇ shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Chi hk'e laꞈ caˉ maˇ pfuhˇ pfuhˇ te leh maꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw k'ai ve chaw lehˬ, canˇ paˍ te luˬ te sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'e maꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ caˉ maˇ pfuhˇ pfuhˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui maꞈ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ keunˍ-a laˇ. K'oˆ maˇ keunˍ leh maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve chi hk'e a shaꞈ teꞈ leh maꞈ bawˆ chehˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuhˍ hk'e hk'awˆ taˍ leh, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ laꞈ caˉ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ pfuhˇ taˍ leh, tawˍ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ heˍ ve hkawˇ, beˬ yuˬ ve hkawˇ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ yaꞈ k'ai ve paˍ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 119, ka naˉ 11 awˬ hk'aw hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 12 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ tcuhˆ leh, nyi ma leh co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ mvuhꞈ ku leh awˬ tcuhˉ leh awˬ caw paw htaꞈ maˇ k'oˆ, juˆ pawˍ leh pehˬ daꞈ piˇ ve yoˬ. Pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve nyiˇ taw awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve, maˍ laˇ shehˍ hpaˇ, gu te laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ g'a hpfuhˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ 40 nyi 40 haˉ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ maˇ caˇ leh awˬ meuꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Aˬ, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, awˬ haˉ pui shiˍ chi htaꞈ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˆ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ k'o awˬ hk'e, bon yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo pawˆ ce hk'a, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ, neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ beˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ, aˉ htaw hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka nehˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi awˬ, neˇ haiˬ htaꞈ maˇ tawˍ daꞈ, tawˍ daꞈ maˇ haˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Laiˉ pawˆ maˇ cawˬ ve awˬ pa taw neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ k'ai ve yoˬ. Paˍ k'ai leh, g'aˇ nuˇ k'ai leh, luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi awˬ pa taw leh yaꞈ nyi neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ chi lehˬ, Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi awˬ hk'e sho uˉ tcuhˍ hk'a shuˍ te leh ngaˬ hui hk'awˆ taˍ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ le k'oˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ g'aˇ gaˇ law k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ te chehˇ ve teˇ htaˇ hpfuhˆ baˬ taˉ leh, tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ sheˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve chaw hui geh k'ai leh, hpeuꞈ maˍ piˇ leh bon lawˬ daꞈ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ te cawˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ, bawˆ daꞈ tuˬ, g'aꞈ baˬ tuˬ, te luˬ tuˬ awˬ pon, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw, yonˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw tawˍ daꞈ tuˬ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te k'o, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e ceh piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ shaˍ. Suh ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ leh co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'a cehˇ daꞈ g'a henˇ yuˬ k'ai peuˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve law k'o, ngaˬ hui leuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˍ awˬ nu 30 pun, 60 pun, 100 pun nawꞈ la ve pa taw leh, neˇ haiˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ paˆ k'ai leh G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui le htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ taˍ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon cawˬ k'o yeˇ-oˬ laˇ. Peˬ yeˬ tuˬ nawˬ maˇ te gaˇ, haꞈ shaˉ ve teˇ te k'o, G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve bon, nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve hk'a peu-eˬ, a shu paw nawˬ yeˬ tuˬ le. Haꞈ kuiˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve hk'a peu-eˬ, a shu paw nawˬ g'a tuˬ le. Hk'a kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ haꞈ shaˉ chehˇ, Hkriꞈ paw nawˬ ve a shaꞈ taˍ piˇ. Feu pehˍ tuˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ, hk'a shuˍ teˇ yoˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ chehˇ shehˍ hpaˇ. Hk'a kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ haꞈ shaˉ chehˇ, Hkriꞈ paw nawˬ ve a shaꞈ taˍ piˇ. Feu pehˍ tuˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ, hk'a shuˍ teˇ yoˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ chehˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ lawˬ chehˇ ve Ha lehˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a hk'e, dawˇ haˍ htaˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ tcuhˉ hk'a peu-eˬ leh, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, nawˬ lo ve awˬ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ hk'e ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw vaˇ meuˇ hk'e, co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve chaw hui venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ. Chiˇ mvuh ve yoˬ, teˇ ceuˬ le pon G'uiˬsha bon htaˇ. Chiˇ mvuh ve yoˬ, hk'aˬ hk'e le ve g'a hpu htawˇ, gawˬ daꞈ ve G'uiˬ hpu pa, ngaˬ htaꞈ yawˇ sheˍ k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh maˍ peuˬ taˇ. Awˬ suhˍ hk'e ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw vaˇ meuˇ hk'e, co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve chaw hui venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ. Chiˇ mvuh ve yoˬ, teˇ ceuˬ le pon G'uiˬsha bon htaˇ. Chiˇ mvuh ve yoˬ, hk'aˬ hk'e le ve g'a hpu htawˇ, gawˬ daꞈ ve G'uiˬ hpu pa, ngaˬ htaꞈ yawˇ sheˍ k'ai laˇ chehˇ. G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh maˍ peuˬ taˇ. Chiˇ